Akademia Dziergania La Gauche My Passion. Zrób sobie sama od Kitir. Dzień dobry, dobry wieczór. Witam w Akademii Dziergania La Gauche My Passion i zapraszam wszystkie zmarzluchy do obejrzenia kursu wideo tutorialu, w którym pokażę, jak przygotować się najpierw, a potem wydziergać cały wielki plet. Zanim jednak zaczniemy, poproszę Was o kilka rzeczy. Po pierwsze, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a po drugie, odwiedźcie moje profile w mediach społecznościowych na Facebooku, na Instagramie. Koniecznie zajrzyjcie na moją stronę www.lgmp.pl. Najpierw jesień, potem przyjdzie zima. Jak zwał, tak zwał, ciepło nam pewnie nie będzie, ale nie tylko jesienią i nie tylko zimą przyda się Wam coś takiego. U mnie plet ma dosyć konkretne rozmiary. To całe 130 cm szerokości i aż 168 cm długości. Oznacza to ni mniej, ni więcej tylko to, że nawet taka duża kobieta jak ja może się tym pledem owinąć z każdej strony. Tak wygląda jego prenatalna wersja, bo do wydziergania tego, co pokazałam przed momentem, potrzebnych będzie 16 motków takiej właśnie włóczki Max Wonder. Grubaska dostępnego na stronie www.lgmp.pl. A skoro gruba włóczka, to i druty grube będą nam potrzebne. Ja dziergałam na drutach numer 8. I teraz uwaga, bardzo ważne informacje. Po pierwsze, w tutorialu nie będę dziergać całego koca. Pokażę Wam tak zwaną wersję mini, która pozwoli zdobyć wszystkie umiejętności niezbędne do wydziergania tej wersji wielkiej, dużej, ostatecznej. Po drugie, przeczytajcie opis, który znajduje się pod filmem, zanim zaczniecie zadawać mi pytania. W tym opisie znajduje się wszystko, co jest niezbędne do tego, żeby bez problemu poradzić sobie z wydzierganiem pledu. Po trzecie, zajrzyjcie na stronę www.lgmp.pl i przeczytajcie wpis na blogu poświęcony dzierganiu tegoż właśnie pledu. No i po czwarte, pamiętajcie, że przygotowałam ten kurs w bardzo konkretnym celu. Chcę, żeby było Wam ciepło, ale chcę też sprzedawać włóczki dostępne w moim sklepie internetowym, czyli na stronie www.lgmp.pl. Dlatego nie pytajcie mnie, proszę, co zrobić, żeby ten plet wydziergać z dowolnych innych włóczek dostępnych w innych sklepach. Jeżeli odrobicie lekcję, którą za chwilkę Wam zadam i zrobicie razem ze mną to, co pokazuję w dalszej części tego kursu, bez najmniejszego problemu poradzicie sobie z zamianą włóczki na dowolną, która wpadnie Wam do głowy. Warunek: nie może być zbyt cienka. Początek będzie więc mały, malutki, a informacje dotyczące tego, ile konkretnie oczek trzeba nabrać, żeby zrobić plet w wersji standardowej, normalnej albo w wersji powiększonej, dostaniecie na samym końcu tego kursu, na samym końcu tego tutorialu. Bądźcie więc cierpliwi i co bardzo ważne, obejrzyjcie ten film od początku do końca. On ma tylko kilkadziesiąt minut, plet służył Wam będzie przez kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt miesięcy. Warto się więc poświęcić, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości i nie mieć żadnego problemu z jego wykonaniem. Dla siebie, na prezent, dla maluszka. Jeżeli dla maluszka, to będę sugerować cieńszą włóczkę. Jaką? Też zobaczycie na końcu tego filmu. Jeszcze jedna uwaga, zwłaszcza dla osób, które rozpoczynają dopiero swoją przygodę z dzierganiem. Plet jest bardzo fajnym rozwiązaniem, na którym możecie sobie poćwiczyć przerabianie oczek prawych, lewych, krawędzi, nabierania oczek w takim troszeczkę niekonwencjonalnym stylu. Jeżeli jednak jesteście osobami początkującymi, to zajrzyjcie koniecznie do sekcji Elementarz i obejrzyjcie wszystkie filmy z tej sekcji. One są króciutkie, ale dzięki nim dużo łatwiej będzie Wam się pracowało razem ze mną w dalszej części tego kursu. Ponieważ plet to robota z gatunku tych wielkich, dużych, dla niektórych nawet ogromnych, w tym kursie tutorialu nie będę pokazywać, jak dziergać cały plet. Pokażę to na przykładzie takiej właśnie próbki. To będzie Wasze zadanie na początek, wydziergać tę próbkę razem ze mną. Dlaczego próbka, a nie cały plet od razu? Ano dlatego, że o wiele prościej nauczyć się pewnych technik, czyli tego, w jaki sposób nabierać oczka, jak dziergać tą właśnie krawędź, jak dziergać ściek podstawowy i na koniec, jak te oczka tutaj zamknąć na mniejszej wielkości dzianinie i na mniejszej ilości oczek, niż robić to od razu na całym wielkim kocu. Mówiąc wprost, o wiele łatwiej spróć coś, co składa się z 28 oczek, niż ze 148. Dlatego teraz weźmiemy do ręki druty. Jeżeli dziergacie z grubej włóczki, takiej jak Max Wonder, druty numer 8. Jeżeli będziecie dziergać plet cieńszy, taki dziecięcy, na przykład z włóczki Sania, druty numer 6. I rozpoczniemy dzierganie takiego pledu w pigułce od nabrania 28 oczek, ale zanim pokażę Wam, jak nabierać oczka, zobaczcie, jak te oczka powinny
prawidłowo na drucie się układać. Czyli w taki sposób, żeby nie zostały przekręcone. Oczywiście oczka przekręcone to też jedna z technik dziergania. Najczęściej wykorzystywana jest w ściegach tak zwanych Japanese stitches, natomiast na co dzień przy takim dzierganiu klasycznym przekręcanie oczek jest jednym z najczęściej popełnianych błędów początkujących, ale wcale nie tylko dziewiarzy. Jak zapewne wiecie, a jeżeli nie wiecie, to dowiecie się teraz właśnie, na świecie istnieją różne techniki przerabiania oczek prawych i lewych. Bardzo obszernie zgłębiam ten temat w filmie Heretyckie czy poprawne, do obejrzenia którego serdecznie Was zapraszam. Najogólniej jednak rzecz ujmując, możemy podzielić te techniki na dwie, na tak zwaną wschodnio- i zachodnioeuropejską. No i u mnie tutaj jest 10 oczek. Pierwszych 5 oczek to technika zachodnioeuropejska, kolejne 5 to technika wschodnioeuropejska. Tutaj więc przebiegać będzie granica, no i jak nie trudno się domyślić, mój układ to lustrzane odbicie tego, co zobaczycie na mapie. Tu będzie zachód, a tutaj wschód. Ja bardzo często w swoich kursach wideo używam takiego określenia oczko prawe skierowane na zachód albo na wschód. No i zaraz pokażę Wam, co tak naprawdę w praktyce oznacza to określenie. Pierwsze 5 oczek przerobię techniką kontynentalną. Pierwsze oczko prawe. Ja najczęściej nie przerabiam oczek brzegowych z bardzo prostego powodu. Jeżeli zszywam dzianinę, to wykorzystuję do zszywania szw równoległy, zwany też szwem materacowym i wtedy oczko brzegowe kompletnie do niczego mi się nie przydaje. Przerabiam pierwsze i ostatnie oczko bardzo ciasno, jeżeli pojawia się w mojej dzianinie jakaś plisa. No a w przypadku takiego tworu jak plet, który za chwilę zobaczycie, tworzę specjalny brzeg zaokrąglony, którego technikę poznacie za kilka minut. Najpierw jednak oczko lewe, zobaczcie, ono wygląda w ten oto sposób. Niteczka idzie tutaj od tej strony za lewy drut do tyłu. W ten sposób ułożone jest oczko lewe. Jeżeli więc jakimś cudem, na przykład po pruciu albo po jakichś innych dziwnych czynnościach, Wasze oczka lewe ułożone będą w ten sposób, że ta nitka tutaj z przodu będzie szła w prawą stronę i w tym kierunku będzie oplatała drut lewy, to będzie tylko i wyłącznie znaczyło tyle, że to oczko jest przekręcone i trzeba je sobie w odpowiednią stronę odwrócić. Oczko lewe prawidłowo ułożone to jest takie, w którym nitka tutaj w lewą stronę oplata lewy drut w tym właśnie kierunku. I oczka lewe w technice kontynentalnej przerabiamy w taki sposób. Ja sobie pomagam paluszkiem. Są takie panie, które potrafią to robić bez pomocy palucha. Jak zwał, tak zwał. W ten sposób przeciągamy nitkę na stronę lewą. Oczko prawe to skierowane na zachód. Ułożone jest w bardzo podobny sposób jak oczko lewe, czyli tutaj też nitka od tej strony w lewą oplata lewy drut. Tak wygląda oczko prawe skierowane na zachód. I w technice kontynentalnej przerabiamy to oczko, wbijając drut tutaj od przodu robótki. I wyciągamy sobie niteczkę. Jeszcze raz oczko lewe, przepychamy tą nitkę od tak do tyłu. I jeszcze raz oczko prawe skierowane na zachód. To było 5 oczek kontynentalnych, zachodnioeuropejskich. No i zobaczcie, na czym polega różnica, jeżeli chodzi o oczka prawe, te wschodnioeuropejskie, słowiańskie. Oczko prawe, słowiańskie, ułożone na wschód, wygląda w ten sposób, że otwarte jest w tym właśnie kierunku, czyli w prawą stronę i tutaj od przodu w prawą stronę oplata lewy drut. I oczka prawe słowiańskie przerabiamy tak, że wbijamy drut tutaj, łapiąc za tą tylną ściankę, tylną nóżkę i wyciągamy sobie pętelkę. Natomiast oczka lewe ułożone są dokładnie tak samo jak w technice kontynentalnej, czyli tutaj od strony prawej w lewą za drut lewy. I lewe oczka, te słowiańskie, przerabiamy tak, trochę prościej. Jeszcze raz oczko prawe ułożone w kierunku na wschód, wbijamy drut tutaj pomiędzy te dwie nóżki za nóżkę tylną i wyciągamy niteczkę. I jeszcze raz oczko lewe i oczko prawe ostatnie. To był rząd po prawej stronie robótki i oczka po prawej stronie robótki. No i teraz zobaczcie, przerobiłam te oczka. Jak mówiłam wcześniej, granica przebiegała tutaj właśnie. To jest oczko prawe po przerobieniu kontynentalne, a to oczko prawe
po przerobieniu wschodnioeuropejskie. Zobaczcie, one wyglądają identycznie. Dlaczego więc na początku kolejnego rzędu ułożone będą w przeciwnych kierunkach? To wszystko zależy od tego, jak za takim oczkiem prawym przerobimy oczko lewe. Bo po lewej stronie robótki, a lewa strona robótki to ta strona, w której ta niteczka, która tutaj nam została po nabraniu oczek, znajduje się po lewej stronie. I znów odsyłam do filmu, w którym ten temat zgłębiam dokładniej, a film nosi tytuł Dwie strony robótki. Po lewej stronie robótki oczka lewe, czyli taka łódeczka, przerabiamy jak oczka lewe i nie zastanawiajcie się, jakie one były po stronie prawej, one tam były prawe po prostu, a oczka prawe, czyli ta jodełka, przerabiamy jak oczka prawe. I teraz pierwszych 5 oczek po lewej stronie to będą oczka słowiańskie, czyli tutaj oczko prawe ułożone było w kierunku na wschód, oczko lewe przerabiam również techniką słowiańską, raz jeszcze oczko prawe słowiańskie ułożone w kierunku na wschód i oczko lewe. I tutaj na środku zmieniam technikę, bo tym razem kolejnych 5 oczek. I tutaj się już wszystko zgadza z kierunkami na mapie. To będą oczka kontynentalne. Oczko lewe, kontynentalne i oczko prawe, kontynentalne. Jeszcze raz oczko lewe, kontynentalne i oczko prawe, kontynentalne. Ostatnie oczko lewe. No i zobaczcie, to jest to, o czym mówiłam przed momentem, te 2 środkowe oczka prawe ułożone obok siebie po przerobieniu po lewej stronie robótki oczek lewych. W tej chwili ułożone są w 2 różnych kierunkach. Kontynentalne, zachodnioeuropejskie odwrócone jest w kierunku na zachód, albo otwarte jest w kierunku na zachód i nitka oplata lewy drut tutaj w lewą stronę do tyłu, a oczko słowiańskie, wschodnioeuropejskie otwarte lub odwrócone jest w kierunku na wschód i nitka oplata lewy drut tutaj prawą stronę w kierunku prawej ręki. Na początek pokażę, jak nabrać oczka na plet. Rozpoczynamy od nabrania 4, taką normalną, klasyczną, typową techniką. Film, który w całości poświęcony jest temu, w jaki sposób ja nabieram oczka, znajduje się w zakładce Elementarz. Link do niego znajduje się gdzieś tutaj. Nabrałam 4 oczka, zostawiam trochę dłuższą nitkę, dzięki temu łatwiej będzie mi później ją schować w krawędzi. No i teraz lewy drut wbijam w pierwsze 3 oczka. Biorę sobie nitkę z kłębka, trzeba uważać, żeby nie pomylić i nie wziąć tej. Ta zostaje na boku. I teraz z pierwszego oczka wyciągnę 2, czyli nabiorę oczko numer 5, bo 4 już mam. Wbijam drut prawy tutaj od przodu w to oczko. Wyciągam pętelkę. A teraz raz jeszcze wbijam ten drut, ale tym razem tutaj od tej strony, tak jak do przerobienia prawego oczka kontynentalnego. Wyciągam pętelkę i oczko numer 5 nabrane. A te 2 oczka przerabiam jak oczka prawe. Róbcie to swoją techniką. Ja rozpocznę od techniki kontynentalnej. Jedno oczko prawe i drugie oczko prawe. No i teraz pociągam sobie tą niteczkę, żeby mi się ładnie krawędź zaokrągliła i wracam znów na lewy drut tymi 3 oczkami. Jedno, drugie i trzecie i znów z tego trzeciego wyciągnę 2 oczka, tak jak to już robiłam poprzednio. Najpierw wbijam drut tutaj od przodu, wyciągam pętelkę, to oczko cały czas jest na lewym drucie. Jeszcze raz wbijam drut, ale tym razem tutaj od tej strony i wyciągam drugą. I znów 2 oczka, jak oczka prawe. Technika ta, którą dziergacie na co dzień, tutaj jest kontynentalna. I działamy dalej. Raz, 2, 3. Z tego oczka wyciągamy 2, jedno i drugie i 2 kolejne jak oczka prawe. Mamy już oczek 7. Wyciągamy kolejne. Jeżeli natomiast na co dzień dziergacie oczka techniką słowiańską, to przy przekładaniu tych 3
na lewy drut, trzeba je sobie będzie w kierunku wschodnim odwrócić. Czyli nie będziemy w ten sposób przekładać tych oczek, tylko zrobimy to o tak. Ale dalej już to samo, czyli najpierw prawy drut w pierwsze oczko, wyciągamy jedną, potem drugą pętelkę i 2 oczka prawe. I znów wracamy. Hop. Hop. Jeszcze jedno. I 2 oczka prawe. Dlaczego przy dzierganiu techniką słowiańską tak ważne jest to odwracanie oczek? Bo jeżeli tego nie zrobimy i będziemy te oczka przekładać w taki sam sposób jak przy technice kontynentalnej, czyli o tak, to później wyciągając te oczka i dziergając oczka prawe, będziemy je przekręcać. I one wyglądać będą o tak właśnie. W przeciwieństwie do tych, które są tutaj nieprzekręcone. Oczywiście ktoś może powiedzieć, mnie się to podoba, nie ma najmniejszego problemu, tyle tylko, że później, kiedy dojdziemy już do tego momentu, no to te przekręcone oczka w tej dolnej części z nieprzekręconymi w górnej mogą się trochę ze sobą kłócić. No i teraz dla potrzeb tej próbki nabieramy 28 oczek, ale zatrzymamy się przed nabraniem tego ostatniego 28, bo w tym miejscu trzeba będzie wykonać pewną rzecz, która pozwoli nam na wyprodukowanie tego zaokrąglenia, no i dziergania początku tej dwustronnej krawędzi. Nabieramy teraz oczka na próbkę, ale w ten sam sposób nabierzecie oczka na cały plet. Jeszcze jedna uwaga, rozpoczynając robótkę możecie wykorzystać cieńsze druty, czyli jeżeli dziergacie z włóczki Max Wonder, wykorzystać druty numer 7 zamiast drutów numer 8 czy 9, którymi dziergać będziecie potem cały plet. Jeżeli dziergacie z cieńszych włóczek, to druty o rozmiar albo o 1,5 rozmiaru cieńsze od tych, którymi dziergać będziecie całość. I potem również cieńsze druty będzie można zastosować w ostatnich 3 rzędach, tych 2, które będziemy przerabiać i trzecim, którym będziemy robótkę zamykać. Wszystko po to, żeby ten początek i koniec był taki bardziej spójny, ścisły, nie rozłaził się na boki. To oczywiście propozycja, z której można skorzystać, ale wcale nie trzeba. To nabieramy ostatnie oczko, czyli przenosimy znów na lewy drut te 3. Z trzeciego oczka od końca wyciągamy 2. I tutaj jest właśnie nabrane oczko numer 28. No i teraz już nie przerabiamy tych 2 ostatnich oczek jak prawe, tylko rozpoczynamy dzierganie tej krawędzi, czyli przenosimy nitkę przed robótkę, zdejmujemy to oczko, ale w taki sposób, jakbyśmy chcieli je przerabiać jak oczko lewe i ostatnie oczko przerabiamy jak prawe i tutaj już bardzo ważne będzie, żeby to była technika kontynentalna, czyli wbijamy drut od tej strony. Można oczywiście znów pokusić się o odwracanie tych oczek. Jeżeli na co dzień dziergacie techniką słowiańską, myślę jednak, że prościej będzie ostatnie 3 i pierwsze 3 oczka w całej tej naszej robótce przerabiać po prostu techniką kontynentalną. Na początku tutorialu zobaczyliście, jak te oczka powinny wyglądać. 28 oczek próbki nabrane, a ja zatrzymam się na moment, bo za chwilę na ekranie zobaczycie schematy. I o tych schematach muszę Wam 2 słowa powiedzieć. Po pierwsze, pamiętajcie, że na schematach najczęściej, w moim przypadku zawsze, rzędy pokazujące lewą stronę robótki czytamy od strony lewej do prawej. Zwróćcie uwagę na strzałki, które znajdują się po bokach tego schematu. One pokazują kierunek dziergania. Na schemacie pokazany będzie rząd numer 1, a potem już tylko rzędy 2, 4, 6, 8, 10 i tak dalej, czyli rzędy parzyste, pokazujące prawą stronę robótki, bo po lewej stronie robótki będziemy przerabiać oczka tak, jak one schodzą z drutów. Prawe jak prawe, lewe jak lewe. W tym miejscu znów odeślę Was do filmu z sekcji Elementarz, 2 strony robótki. Tam ten temat omawiam w najdrobniejszych szczegółach. Zwracajcie uwagę na czerwoną ramkę. Ona pokazuje to, co w danym momencie dziergamy. Kreseczka pionowa oznacza oczko prawe, pozioma oczko lewe. Teraz odwracamy robótkę na lewą stronę i będziemy dziergać pierwszy rząd. Będzie to ściągacz jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, ale rozpoczynamy od tych pierwszych 3 oczek, które stanowić będą właśnie wspominaną wcześniej krawędź. Pierwsze oczko zdejmujemy bez przerobienia. To jest oczko po tej stronie lewe. Drugie oczko przerabiamy jak oczko prawe
techniką kontynentalną tylko i wyłącznie. Nitka przed robótkę, to trzecie oczko lewe zdejmujemy bez przerobienia. Nitka idzie sobie tutaj pomiędzy druty. No i jedziemy teraz oczko prawe, lewe, prawe, lewe. Jeżeli zgodnie z moją sugestią nabieraliście oczka tymi cieńszymi drutami, to ten pierwszy rząd dalej jeszcze przerabiacie drutami o rozmiar mniejszymi. Dziergamy albo techniką kontynentalną, albo jak ja techniką słowiańską. Ściągacz jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. I zatrzymujemy się 3 oczka przed końcem robótki, bo to znowu będzie krawędź. Trzecie oczko od końca przerabiamy jak oczko prawe, nitka przed robótkę, przedostatnie oczko zdejmujemy bez przerobienia i ostatnie oczko znów jak oczko prawe i też ważne, to musi być technika kontynentalna. To był rząd numer 1 naszej próbki. Cieńszymi drutami nabierałam oczka i przerabiałam pierwszy rząd. Teraz drugi rząd będę już dziergać drutami grubszymi. W moim przypadku to druty numer 8. I tutaj znów dalej dziergamy ściągacz, ale pierwsze i ostatnie 3 oczka stanowić będą krawędź. I teraz na początku kolejnego rzędu zdejmujemy to lewe oczko bez przerobienia. Nitka za robótkę, drugie oczko przerabiamy jak oczko prawe. Nitka przed robótkę. To lewe oczko, trzecie, zdejmujemy bez przerobienia. Nitka za robótkę. No i jedziemy dalej ze ściągaczem. Jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Znowu przypominam, dziergajcie swoją techniką, nie mieszajcie ich, Boże broń, pod żadnym pozorem. Ja robię to tylko i wyłącznie po to, żeby dopieścić osoby dziergające zarówno jedną, jak i drugą z technik. Dlatego dziergam raz tak, a raz tak, jak widzieliście przed momentem. I tutaj znów zatrzymujemy się 3 oczka przed końcem i na końcu każdego rzędu przerabiamy oczko prawe, nitka przed robótką, oczko lewe. Przenosimy na prawy drut bez przerobienia, nitka pomiędzy druty i ostatnie oczko prawe przerabiamy jak prawe techniką kontynentalną. To był rząd numer 2. No to w próbce wydziergamy jeszcze jeden rząd ściągacza, początek rzędu. Na początku rzędu pierwsze 3 oczka to lewe zdjęte bez przerobienia, nitka za robótkę, oczko prawe dziergane techniką kontynentalną, nitka przed robótkę i oczko lewe zdejmujemy bez przerobienia. No i nitka wędruje za robótką i dalej dziergamy ściągacz jedno prawe, jedno lewe, biegnąc do końca tego rzędu. I końcówka rzędu, ostatnie 3 oczka, znów tak jak zawsze na końcu rzędu, oczko prawe, nitka przed robótkę, oczko lewe, na prawy drut bez przerobienia, nitka za robótkę i ostatnie oczko prawe. I taki początek i koniec każdego rzędu będziemy dziergać do samego końca naszej robótki, praktycznie do samego końca naszej robótki, bo to zamknięcie zobaczycie za moment. No i zobaczcie, z próbką jesteśmy na takim właśnie etapie, tutaj włączymy ten ściek podstawowy. Pierwsze i ostatnie 9 oczek to będzie ta nasza krawędź. No to dziergamy początek rzędu, pierwsze 3 oczka, pierwsze lewe zdejmujemy bez przerobienia, drugie prawe przerabiamy jak prawe, nitka przed robótką, trzecie zdejmujemy bez przerobienia, nitka za robótkę, oczko czwarte, odliczamy dalej do 9, czyli jeszcze 5 oczek, dziergamy ramkę. I teraz przerobimy 10 oczek w takim układzie: 2 oczka prawe, 2 oczka lewe, 2 prawe, 2 lewe i 2 oczkami prawymi zakończymy. Spójrzcie na schemat powyżej, ten fragment zaznaczony jest czerwoną ramką. To dlatego liczba oczek tej środkowej części, tej właśnie dzierganej ściegiem podstawowym, musi być podzielna przez 4 plus 2. 10 oczek. 2 prawe, 2 lewe. I znów dziergajcie swoją techniką słowiańską lub kontynentalną. Ostatnich 9 oczek to plisa, ale znów pamiętajcie, że te 3 ostatnie to będzie nasza krawędź.
A ostatnie 3 oczka w każdym rzędzie to oczko prawe, lewe przełożone na prawy drut bez przerobienia z nitką przed robótką i ostatnie oczko to oczko prawe. No i mamy teraz rząd po lewej stronie robótki, a po lewej stronie robótki, za wyjątkiem pierwszych i ostatnich 3 oczek, przerabiamy oczka tak, jak one schodzą z drutów, prawe jak prawe, lewe jak lewe. Więcej na temat tego, jak rozróżniać prawą i lewą stronę robótki i jak rozumieć komendę przerabiaj oczka tak, jak one schodzą z drutów, dowiecie się z filmu 2 strony robótki, do którego link również znajduje się gdzieś tutaj w górnej części ekranu. Pierwsze 3 oczka zgodnie z zasadami sztuki. No i dalej już tak, jak pokazują druty. Znów ostatnie 3 oczka, czyli prawe, lewe, przełożone na prawy drut bez przerobienia i ostatnie prawe. I teraz naszym zadaniem w każdym kolejnym rzędzie po prawej stronie robótki będzie przesuwanie tych 2 oczek prawych i 2 lewych o 1 oczko w stronę lewą. Zaraz pokażę, o co mi dokładnie chodzi. Najpierw zrobię krawędź i plisę, czyli odliczamy do 9. Tu mam 4 oczka. A tutaj jest 9. No i teraz popatrzcie. Będę przesuwać te 2 oczka w lewą stronę. I przesuwając te 2 prawe oczka w lewo, będę musiała tutaj zwracać uwagę na to, w jaki sposób rozpoczyna się i kończy każdy taki rząd w sąsiedztwie plisy, ramki, czy jakkolwiek byśmy jej nie nazwali. Jeżeli przesunę sobie teraz te 2 prawe oczka w lewo, czyli tu będzie prawe oczko i tutaj, no to w tym miejscu musi się pojawić oczko lewe. Popatrzcie, jak to wygląda na schemacie. To jest właśnie to miejsce. No i dalej jedziemy sobie. 2 prawe, 2 lewe. I tak nie tylko przez całą próbkę, ale też przez cały nasz plet. 2 prawe, 2 lewe. Znów musimy zwrócić uwagę na to, w jaki sposób ta środkowa część będzie się kończyła na końcu tego rzędu, czyli w jaki sposób przerabiane będą oczka 10, 11, 12, licząc od końca. Bo 9 pierwszych od końca to znów będzie ta ramka albo plisa. To teraz będzie 1 oczko prawe z części ściegu podstawowego i 1 oczko prawe, pierwsze oczko 9-oczkowej plisy albo ramki. Znów zobaczcie, jak to wygląda na schemacie. I rząd po lewej stronie robótki, pierwsze 3, a dalej już tak jak oczka schodzą z drutów. Zobaczmy kolejny rząd tego ściegu. Początek. I pierwszych 9 oczek sobie odliczamy, bo to plisa. Ostatnie oczko plisy to oczko lewe. Teraz będzie jeszcze raz lewe. I jeszcze raz, bo przesuwamy te oczka prawe w stronę lewą. Czyli w tym rzędzie ta część rozpoczyna nam się od 3 oczek lewych i znów jedziemy dalej. 2 prawe, 2 lewe, 2 prawe, 2 lewe, zatrzymując się przed końcem fragmentu dzierganego ściegiem podstawowym, bo ten koniec, czyli oczka numer 11, 10 i 9 przed końcem każdego rzędu, to będą teraz 2 oczka lewe i to oczko prawe, to 9 oczko licząc od końca, pierwsze tej 9-oczkowej plisy. I 3 ostatnie, 7, 8, 9, jak to na końcu każdego rzędu. Znów lewa strona robótki i znów przerabiamy oczka tak jak schodzą z drutów, dziergając na początku ramkę. No to kolejny rząd ze schematu. Znów na początku liczymy do 9. Oczko numer 10 to będzie oczko prawe. I teraz 2 kolejne to lewe.
2 kolejne prawe, 2 lewe, 2 prawe i ostatnie oczko ściegu podstawowego będzie oczkiem lewym. No i teraz już mamy znów 9-oczkową plisę. No to przerabiamy ją tak, jak przerabiać się powinno. Czyli oczko prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, no i ostatnie 3. I rząd po lewej stronie robótki. No i teraz w kolejnym rzędzie rozpocznie się kolejny patent tego ściegu podstawowego, bo teraz będziemy na tym etapie, na którym byliśmy tutaj w tym miejscu, czyli będziemy przerabiać teraz tutaj po oczku lewym 2 prawe, 2 lewe, 2 prawe, 2 lewe i zakończymy 3 oczkami prawymi tę część ściegu podstawowego. To już prawie końcówka próbki, teraz będziemy dziergać znowu ściągacz. 4 rzędy takiego ściągacza. I teraz przy dzierganiu pledu zwracajcie uwagę na to, że ta zamiana ściegu podstawowego na ściągacz musi nastąpić w takim rzędzie, w którym na drucie będziemy mieć tutaj to 9 i 10 oczko obok siebie, jak 2 oczka lewe. Czyli mamy 9 oczek ramki plisy, to 9 oczko jest lewe i pierwsze ściegu podstawowego również jest lewe. Czyli te 2 obok siebie to oczka lewe. Zaczynamy dziergać ściągacz, pierwsze 3 oczka jak zawsze. Odliczamy do 9. No i teraz już do końca dziergamy ściągacz jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Tu było lewe, to następne lewe zamieniamy na oczko prawe, lewe, prawe, lewe, prawe i tak do końca. Tutaj mamy znów ostatnich 9 oczek plisy bądź ramki. To był rząd 16 ze schematu. Lewa strona robótki. Oczka tak jak schodzą z drutów. I 2 ostatnie rzędy ściągacza, a potem ten rząd, w którym zamykać będziemy oczka, to znowu rzędy, w których ja zamieniam druty na druty o 1 rozmiar mniejsze, o 1 rozmiar cieńsze, czyli będę teraz dziergać drutami numer 7, rzędy numer 18 i 19. Rząd 18 za nami. No i teraz uwaga, w rzędzie 19 początek i koniec przerobimy inaczej, bo już przygotowujemy się pod zamykanie oczek. Nie będziemy dziergać tej krawędzi tak jak do tej pory. Pierwsze oczko przerobimy jak oczko lewe, kolejne jak prawe i dalej oczka tak jak schodzą z drutów. Również końcówka będzie trochę inna. Bo tutaj przerabiamy po prostu wszystkie oczka. Tak jak pokazują druty, czyli oczko prawe. Normalnie oczko lewe przenosilibyśmy na prawy drut bez przerobienia, a teraz przerobimy je jak oczko lewe i ostatnie oczko prawe. I zamykamy, będziemy tworzyć coś takiego. To taka mała wariacja na temat zamykania oczek techniką I-kordu. Pierwsze oczko to oczko lewe, zdejmuję je z lewego drutu, przenoszę nitkę za robótkę. Zakładam je raz jeszcze, ale odwracam w taki sposób, żeby nie było przekręcone. I przerabiam to oczko jak oczko prawe. Dociskamy go dosyć mocno i 2 kolejne oczka przerobimy razem jak prawe, ale tutaj muszę sobie znów odwrócić to pierwsze prawe w stronę wschodnią, bo będziemy wbijać drut w te 2 oczka tutaj od tej strony. I chodzi o to, żeby te oczka nie były przekręcone. Mamy 2 prawe i teraz te 2 oczka prawe będziemy przenosić na lewy drut, znów odwracając je w kierunku wschodnim. I taką techniką wschodnioeuropejską, czyli tutaj wbijając od przodu, wyciągając nitkę, pierwsze oczko przerabiamy jak prawe, 2 kolejne razem jak prawe. Znów wracamy z tymi 2 oczkami na drut lewy. Raz.
i 2 i znów pierwsze prawe i 2 kolejne razem jak prawe i znowu wracamy z 2, pierwsze prawe, 2 kolejne razem jak prawe i jeszcze raz to samo. I tak praktycznie do samego końca zamykamy wszystkie oczka. Zostały 3 ostatnie oczka naszego pledu w pigułce. No to teraz trzeba będzie to oczko środkowe tylko przenieść na lewy drut. Te 2 przerobić razem jak prawe, wbijając drut tutaj od drugiego oczka w pierwsze. Przeciągnąć pętelkę i teraz to oczko przeciągnąć pod oczkiem z drutu prawego. I na koniec jeszcze tylko raz to samo, czyli wbijamy lewy drut w tą pętelkę, wyciągamy nitkę, odcinamy, przeciągamy pod tą pętelką, zaciągamy tutaj mocno, no i zostanie nam tylko przy użyciu igły zarówno tą nitkę, którą kończyliśmy pled, jak i tą, która jest tutaj na początku, ładnie schować. Na koniec zostanie nam już tylko jedno. Wziąć miarkę krawiecką albo budowlaną i tę próbkę zmierzyć. U mnie ona ma 22 cm szerokości, 16 cm wysokości albo długości. Pamiętajcie, żeby takie miary traktować się zgodnie z zasadą około, bo w zależności od tego, jak tą dzianinę ułożymy, ona może mieć nieco inny wymiar. Jeżeli Wasza próbka będzie miała podobny wymiar do mojego, to będzie znaczyło, że i Wasz pled będzie miał podobny wymiar do tego, który ja wydziergałam. To skoro już umiecie wszystko, co niezbędne, żeby wydziergać cały pled, możecie zabrać się za jego wykonanie. Jak już mówiłam na początku, największą zaletą tego pledu jest jego dwustronność. On po jednej i po drugiej stronie wygląda dokładnie tak samo. Możecie oczywiście, tak jak ja, z 16 motków włóczki Max Wonder wydziergać takiego giganta. Przypominam, u mnie ten pled ma wymiar 130 cm szerokości, 168 cm długości. Ale pamiętajcie, że w przypadku włóczki Max Wonder każde takie 4 oczka ściegu podstawowego to 4 cm. Jeżeli będziecie chcieli wydziergać mniejszy koc, to przy 140 nabranych oczkach wyjdzie Wam około 122 cm, 132 oczkach około 114 cm, 124 oczkach około 106 cm, 116 oczkach około 98 cm. No to taka wersja najmniejsza w moim wydaniu to 116 oczek i około 188 rzędów dadzą Wam wymiar 98 cm szerokości i 132 cm długości. Mniej więcej oczywiście. Pamiętajcie, że tutaj ta dzianina sobie pracuje i w różny sposób, układając ją na podłodze czy na stole, możemy ją zmierzyć. Innym sposobem na zmniejszenie wymiaru jest używanie cieńszej włóczki. Ja bardzo gorąco polecam włóczkę Sania do mniejszych kocyków dziecięcych i druty numer 6 albo nawet 5. Z tej włóczki, wykorzystując taką samą liczbę oczek i rzędów jak w przypadku tego dużego pledu, wyjdzie Wam kocyk o wymiarach mniej więcej 80 na 125 cm. I teraz tych wszystkich, którzy lubią czytać albo wolą patrzeć na słowo pisane, zapraszam do mojego wpisu na blogu. Link do tego wpisu znajduje się gdzieś tutaj. Znajdziecie go również w opisie pod tym filmem, tutaj w dolnej części. My będziemy musieli nabrać 148 oczek. 18 oczek stanowić będą te zewnętrzne ramki, plisy
albo krawędzie. Pozostałe 130 to ścieg podstawowy. Dla ściegu podstawowego przyjmujemy liczbę oczek podzielną przez 4 plus 2, bo 130 minus 2 to 128, a 128 dzieli się w całości przez 4. W dzierganiu przydaje się znajomość matematyki. Nabieramy więc 148 oczek lub o 4 wielokrotność 4 mniej albo więcej i dziergamy 7 rzędów ściągacza, jedno oczko prawe, jedno oczko lewe, pamiętając o dzierganiu tej bocznej krawędzi. W rzędzie numer 8 po prawej stronie robótki, najczęściej w robótkach dzierganych od prawej do lewej, prawą stronę stanowią rzędy nieparzyste. Tutaj jest odwrotnie. Ze względu na pierwszy rząd, widzieliście ten pierwszy rząd przy dzierganiu próbki, od 8 rzędu zaczynamy dzierganie ściegu podstawowego i dziergamy go tak przez ponad 200 rzędów. Możecie oczywiście w takiej robótce liczyć rzędy. Zobaczcie, tutaj przy tej zewnętrznej krawędzi wystarczy sobie rozszerzyć 3 kolumny, 2 z oczkami prawymi i tą kolumną oczek lewych w środku i liczyć takie o kreseczki, bo każda taka kreseczka to jeden rząd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tak dalej, i tak dalej. Można tak, ale można też liczyć te ukośne pasy, zaczynające się tutaj na początku i u mnie takich ukośnych pasów jest 25. I po wydzierganiu 25 takich ukośnych pasów w bardzo odpowiednim miejscu, w rzędzie, który jest odpowiednikiem rzędu numer 14 z próbki, zaczynamy dziergać ściągacz, który będzie nam ten koc kończył i on powinien mieć 6 albo 8 rzędów. Jeżeli 6, to w 7 rzędzie będziemy zamykać, jeżeli 8, to w 9 rzędzie będziemy zamykać tutaj wszystkie oczka. Oczywiście pamiętajcie, że odpowiednia długość tego koca to taka długość, która Wam najbardziej odpowiada. Jeżeli więc zdecydujecie się zakończyć tę robótkę trochę wcześniej, zróbcie to po prostu i nie dajcie sobie powiedzieć, że robicie coś nie tak. Z mojej strony to już wszystko. Nie zostaje mi już nic innego, jak podziękować za wspólnie spędzony czas, za wspólne dzierganie. Trzymam kciuki za zakończoną sukcesem Waszą misję PLET i czekam na zdjęcia. Będę ogromnie wdzięczna za docenienie mojej pracy, oznaczanie LGMP Lagos My Passion w Waszych postach, udostępnianie linków z filmem ze wskazaniem autora. Pamiętajcie, że dzięki temu mnie będzie się chciało nagrywać kolejne tutoriale i kolejne filmy. Nie zapominajcie o subskrybowaniu mojego kanału i odwiedzeniu moich profili w mediach społecznościowych. Zapraszam też na stronę www.lgmp.pl. Do zobaczenia i do usłyszenia.